Let us pray the Angelus. Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Billy prayer. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity, enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Restore,
Mayapayabak po, ing magmisa tamo pari, Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Balena pari, balenari, bansang iniwi, taong mepili, kayang kewani, busal naning yato, ban kaya munye, gana papatutu, king kayang daya, mewas melinis, bang subling mie, king panibayong bie, salaning yatu at kayang asin, yaning kayausan, yaning dikilan, balena pari, balena hari, bansang iniwi, taong mepili, kayang kewani, busal naning yato, ban kaya munye, gana papatutu. Kilagyunig pam poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios, at ing sala ning banal na Espiritu, mantabi kaya kayungan. At keka antimurin. Pakamalang kong kapatid, nginingal doyti, pagmasusyan tamo po ing kapiesta na ning Holy Face of Jesus. Inapprove ng Pope Leo XIII, inya pong 1895, at Pope Pius XII, biniline itingaldo the day before Ash Wednesday, inyang 1958. Ban kanita, metong yang pamagsadya, king pamigunam tamo, king kasakitan, kamatayan, at pangasubli ng mebye ning kakatam Ginoo. At bang kanita ang timurin, gawang kapaglarinan, reparation, para karing kasalanan tamo at kasalanan daring aliwapa. At ban kanita lalo tapang maging karapat dapat magdaon kaniting Santa Misa, sisyan tapamo po yung kakatamong kasalanan, manyawat tamong kapatawaran, king malugod at mapamakalulong Diyos. Aminan ko, King Diyos, amay mapakalulo at kaya kayo kapatid, ing mi kasala kumbina, dugdugan laring salo, king pamisip, pamangamano, ang pamanyapat, king marok, at king pamagtamad, king gawa, king maya pasukat kung sanang depat. Kasalanan kong mabayad, hulinita ipanigapo kang bunuan na Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ang pombanal, at kaya kayo kapatid, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutam. Ing Diyos, alubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king papatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo sana, king biye alanangga. Amen. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, ipagkaloob mo sa kya kaming sablang parangal king kabanal-banalan alupa ng Jesus.
Ing mirakayanan kami king yubo na kete king yato at karin banwa. Mikapnuan kami king malananggang tulang pawagana. Itiyadon mi keka king kapamilatan ng Ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't kilibro ng sira. Ing pamanuntun kimbatas, metong yang maragul a kagalangan, at intaong tutupad kareng kautusan, magdaon niyang ayin ning kapayapan. Kim pakit lugod, miyayain niyang mapinong arina, kim maglimos na, daraon ni ing ayin ning kapuryan. Ing pamaniwas kindewakan, katutula ning Gino, at ing pamaglisya king kailang katuliran, metong yang kapamayaran. Eka makiarap king Gino aalang daralan, uling sablamong daraon, pamanopadya kareng kautusan, ingay nin tao makatuliran, parang alane ingaltar, at paigtas santing masamyong banglo, arapan ning kakatas-katasan, in sakripisyo nin tao makatuliran, matatanggap yang mong tula, ni kapilan man makalingwan. King malamalub, parang alan may inggino, mo babawasan ding mumunang bungang daralan mo. Yan tabi me ing lupang makatiman, kisablang ipagkalob mo. At ibigay mo ing kekang sikapulo, king espiritu nin tula. Nung makanano na kam pigkalamanan ning kakatas-katasan, makanyang ka naman malamalog, munye kisablamong kagiwan. Uling ing Gino, metong yang alang-salang mamablas, pitong okdo yak keka mablas. Dapat mamaloksol alika, iti enat tatanggapan keka. Eka manalik sakripisyong libat king marok aparalan. Uling metong yan Diyos ning katuliran, aalang kikilingan, ninuman. Ingamano ning Gino. Salamat, King Diyos. King makatuliran, ipakit ko ing magligtas ng upaya ning Diyos. King makatuliran, ipakit ko ing magligtas ng upaya ning Diyos. Tipunan niyo la ring taong tapat, ing bale na may kikasundo, kambening karelang ayin sakripisyo. Ing banwa papasyag na, king ing Diyos makatuliran niya, ya mismo ing ukom. King makatuliran, ipakit ko ing magligtas ng upaya ning Diyos. Balen ko makiramdam ka, uling magsalita ko. Israel, laban keka, munye kong patuto. Uling ako ing Diyos, ing kekang Diyos. Era ka pa nyabyanan, uli daringayin mo, o ringayin na durulukan, aparating darawon mo kanako. King makatuliran, ipakit ko ing magligtas ng upaya ning Diyos. Uling sukat king Diyos kaya kang iyain, yain kapasalamatan at kaya kang pangako. King kakatas-katasan kaya kang tuparan, ing ninuman midadaon, ayin kapasalamatan, ako ing kayang parangal. Ing ninumang mabibiya makatuliran, kako tanggap yang kaligtasan.
King makatuliran, ipakit ko ing magligtas ng upaya ning Dios. Alleluia, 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 Alleluia. Ing tutupad king amano ng Kristo, maging ganapya king lugod king Dios. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo manatili ake kayo, At kyaka antimurin, pamamasa aking maya pabalita, agpangkang San Marcos. igaya kyaka o Ginoo. King panahon na ita, nga nang migsalitang Pedro kang Jesus, lawan mo, likwan ming sabla at tinuki kami keka. Wa, nga nang Jesus karela, at sasabihan ko kaya kayo ini, nung lakwane ning ninuman ing pibale-bale na, o kaya ring kapatad ng lalaki at kapatad ng babae, o kaya ima na itata na, o kaya ring kayang anak o asikan, king uli ko, ampon king uli ning maya pabalita, tanggap yang dinadinala na okdu, king panahon na iti. Bale, kapatad a lalaki, kapatad a babae, ima, anak, ampon asikan, at pangalupig, antimurin, at king panahon a datang, tanggap yang biye alananga. Dapot dakalla ringeni mumuna a maging tauli, at dakalla ringeni tauli a maging mumuna. Ing mayap ng balita, ning kakatang kaligtasan. Kapurian kyaka o Kristo. Mayak pa bakpo kay kongan. Good morning po. Pakibati yo po rin kasiping yo. Good morning. Good morning po. Pag masusyan tayo po ngayon ing ka-fiesta na ning kabanal-banala na lupa ning ginutamong Heso Kristo. Ing kabanal-banala na lupa ning ginutamo. Potang pisa sabihan tala reng lupa, apin po ining peka mo muna tangakakit king metong tao, hale. Balo mo, nang meto nga tao, malaguya, ampon masanting iya, depende king lupa na. Balo mo naman, nung marakali makeup, nung makapalya makeup, ing meto nga tao, kasi ing panemong mo muna nga kakit king meto nga tao, yapining lupa na. Itang peka, visible part na ning meto nga katawan, yapining lupa. Lawan nyo po, potang ating mawawalang anak, o kaya mawawalang tao, lalageda ketang missing nga na, nano pong lalageda, yapining lupa na. The most recognizable feature of a person is his or her face. Potang kareng kriminal, nanti mo may ka-witness kang ating may kamate, may ka-witness kang krimen. Ing panedang kukutang deng investigador na ano ya itsura. Ikit me ing lupa na, maragulya mata, makapalyakile, matilos siya arong, makanyan la, ring kukutang da deng investigador. Potang piso sabianing lupa. Pangaras king meto nga tao. Baluyo po, inyang king ancient Greece, ating kanong meto nga lupa, ni bansagan niyang the face that launch 1,000 ships.
the face that launched 1,000 ships. Ne? Nung atatandaan na niya po ita, ninuitang kanong lupang ita, happening lupa na kanong Helen of Troy. Legwan, megumpisa, king meto nga gera. Bakit? O ini kasing Helen of Troy, asawa na ning meto nga ari, ining Sparta, Menelaus, ay ba't, ing Aphrodite, ing meto nga goddess, nga kune, king meto nga Trojan, Paris. O ining Paris, inuli na keng Troy, ining babae, nyapin, padalayang libo-libong pandigmang bangka, iting ari, bangka ni tabawi, ande, ining asawa na, the face that launched 1,000 ships. Ne? Uling kanong malaguya, ining asawa na, ag yung itabili, ag yung pamye, nyapin, burina, bawi, ane, kaniting lalaking menyamsam kaya. Gening aldo, tatangalan tayo, pag masusyan, parangalan, ing metong mo namang lupa. Lupa, the face of the mercy of God. Ing lupa na, ning pakalulo ning Diyos. A deformed, bruised, wounded face. Potang manakit ko pong deformed da lupa, ko po malulunos. Ay, makalunos neman. Ot may silabyeng lupa na. Ay, makalunos neman. Ot rugo may kibit ya lupa. That face is the face of the mercy of God. Lupa na, ning pakalulo ning Diyos, kaya katamo. Siguro nung ako, dinan keng lagyu pa, ing holy face of Jesus, nung Helen of Troy, the face that launched 1,000 ships, palagi ako po ing dagdag ko pang lupang bansag, king lagyu na ning kabanal-banalan na lupa, ning ginutang Jesucristo, yapining the face that brought us everlasting life. The face that saved us from our sins. The face of the love of God. Lawan nyo po rin kasiping iyo. Kalupa yo po. Kalupa tayo nga pong Gino, puwera mo king kasalanan. Kalupa tayo. Inyapin, itamo man sana, maging lupa na katamo ning pakalulo ning Gino. Lalo nang yening pagsadyan tamong pagmasusyan, ning panahon ning Kwaresma, maging lupa na katamo ning pakalulo na ning Diyos. Lalong-lalo na, karetang mangailangan, karetang mitatawli, karetang pakakalulo. Sana po tangakakit dala ring lupa tamo, matatagkila mo naman kapatandaman. Lalambutla naman a puso. Haliway tang malawot ka pa mo, magbuysit na la. Haliway tang malawot ka pa mo, eda nakaburing akit. Manano na sanang iting kapag masusyan, maginyang dalan. Bang kanita, asadya tala rin kaya katang sarili. Nung makanano tamong makilupa, king ginutang Jesucristo, king kayang pamamye sarili. Lalong-lalo na, kareng mitatawli, kareng pakakalulo, at kareng makasalanan na kalupa tamo. Anyawaran tamo, king apong Gino, paboren mong yako naman, ing maging lupa mo. Kaniting yatong lalakaran ko.
Bangkanita at tangalanda, ting kapara kong tao, ing mapamakalulu mong lugod. Amen. Sasabihan mo, O Ginoo, ing ninong man milakwan, king mal kaya kete king yatu, pauli mo, tanggap yang dinadinala na ukdungeni at king daratang. Ipanigapuming pakirandaman mo rening kaya kaming kayadwanan, bandong tauli kaya man ngeni, malyari kayang muna bandan tauli, kabang aming sasabi, Ginoo, saupan mo kami. Ginoo, saupan mo kami. Para ka ring mitagulali, king Bera, king Pamanyuyo, king Diyos. Mi pamatulanla sana, king Beluan, amanaya karela, ing kayablasan adinadinalan aokdo, at ing bie alang angga, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, saupan mo kami. Para ka ring mumugit king gobyerno, era sa pangimbutan, ing muna laking sablang bage keti king yato, lalo na king pibandian, ban mika kapanayan lang muna, king yatong datang pa, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, saupan mo kami. Para ka ring sugapa na ka ring drugs at alcohol, king sugal at king bisyo, lakwanda sa iti bantakmanda ing kayablasan ning mayab apanlinis apamibyebye keti pa king yato, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, saupan mo kami. Para kay katangan, makapagpakabanal ta sana, king sablang dapat tamo, antimonong makananuyang banal ing Diyos, aminawos kay katamo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, saupan mo kami. Ngeni aduan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, saupan mo kami. Gisingan mo ket isadya, O Ginoo, ban apamisan ming lubos ing kapanayan mi king kalam ambiyabiya ke kami, nung warit mi pakilala ni Yesu Kristo. Atok yan misa ing sablang kaburian mo at aywasan ding bage pamitaning laman. Makapanatili ke sana king kabanalan angga king kawakasan, itiyadwan mi king kapamilatana mo rin Kristong Ginumi. Amen. King gamat mi daralami, ayining kekeng sarili, baboning altar ning biemi, pabanalan mo sa aduan mi, balang panina pangisnawami, palang isipan at taptan, balang kaburyan at kapagnasan, balang lugod at pakamal, king gamat mi daralami, ayining kekeng sarili, baboning altar ning
mo sa duwan mi, alak tina pe maninyam pang mi, bat king gabon at pawas mi. Gawan mo lang ay ininganak mo, at pagkabienaning tao, king gamat mi daralami, ay ining kekeng sarili. Baboning altar ning biemi, pabanalan mo sa duwan mi. Manalangin tamo kapatid bainting kakatamong dawon, matanggapi arapaning Diyos, igpang mayupaing tuto. Tanggapan ni sana ni Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri ampon ni kayaligaya ning lagyo na, king ikasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos, ang mayupaing tuto, mayapan mo siyang tanggapan deting kaya kami ngayon king lagyo ning anak mong bugtong, uling malugod ng pengako, king nanumanadwan mi keka, king lagyo na pihuming tanggapan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristo ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kaya kayo. At kaya ka ang temuren. Itasyo la ring pusuyo. Makatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Diyos a Ginoo tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampong matulid, sukat ampong makakabos ing pasalamatan daka, king sablang penandit ampong numan karin, o Ginoo banalaig pa, alananggang Diyos alubos mayupaya. Lelangan me ing meto yato akekang babayo, at parangalan kapamilataning kaluguran mong anak, inya karampatan mo ing puriyan dakat pasalamatan, ding balayan akekang binukod, at ding banal aparating kekang kayantabi. Kapamilatan ng Kristong ginumi, ing maulang hukburing anghel, magsaya king kekang ligayo, king pamanyam batula, gagawan miyang kekami ing dalitdang kapurian at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, mipnuya ing banwa, mipnuya ing yato, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratan, king lagyo ning Ginoo, nuan niya. Nuan ing daratan, king lagyo ning Ginoo, nuan niya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ikapin ing banal o igpa, ating meto lelangan matampanak ang pupurian, uling king kapamilataning anak mo, Yeso Kristong ginumi, at king upaya ning banal Espiritu, pagkalaman mong biye ing sabla, layon pabanalan mo,
alakang tuknang mititipon king kapulungan mo, banketa, manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbog na, ing dalise daon miyampangya king ikaligaya ning lagyo mo. Ulinita oig pa, ipanigapumi, palukubampong pabanalan mula king espiritu mo, reting ayin adarala ampong daraon mikeka, ban magawalang katawan ampong daya ning anak mo, Yesu Kristong ginumi. Amen. Abilin ke kami, king pagmasusyan mila, reting misteryo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinape, pepasalamatan akat pinuri, piraso ning tinape, dinwang na iti karing disipulo na ngana, kuanan niya iti, ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti ing katawan ko, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan kinwaning kalis, pasibayong pepasalamatan akat pinuri, dinwang na iti karing disipulo na ngana, kuanan niya iti, ikayungan at minom kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ampong alananggang tipan, amibubo para ke kayo, anpong karing para karing sablang tao, ban kanita, mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, king pamigagana kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyak, ang gana king datang ka, king kekang ligaya. Inyang ining gaganakan mi, o mapamakalulungig pa, ing makaligtas ng pamaylasa ampong kamatayan ng anak mo, ing maligayang pangasubli ng mebye, at ing pamaytas na banwa, at layon makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, daraon biya kaya kabilang kapasalamatan, iting mabye ampong banal a sakripisyo. Balikdan meng mipnong pakalulu ing ayin ing banal a kapulungan mo, at kilalan me ing bidawon king biyena, paulining sakripisyo ning kamatayan na, birian mo kaming misut keka, ikaming mipasiknangan king katawan ng pong daya ning anak mo. Mikatmuan kami king banal ng Espiritu at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alang-anggang dahon keka at papalyarya na kaming mirakayanan king pimamananding banal mo. Muna, kambening Nuana Virgen Maria, kapilan man induning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering nuan mong apostol, ampon maligaya mong martir, kambenang San Fernando, at ding sablang banal, paulining pamamila tanda, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king harapan mo. Ipa, iti sanang ayin ning pangasot mikeka, pasulungan na ing kapayapan ng pon kaligtasan, ding sabla king mabilog ay hato, pasiknangan mesa na king kasalpantayanan ng pon lugod,
ing banalakapulungan mong kasalukuyan maglakbe kete king yato. Kambening talusuyo mo, i Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, Pasyano ke kaming obispo emerito, ding sablang obispo, pari, lalo na iamong Noli, iamong Meg at iamong Mark Anthony, ding diakono, at ning mabilog a kapulungan, agewa mong sariling keka, o mapamakalulungib pa, pakiramdaman mo ing panalangin, niting pamilyang pinulong mong talakadarapan mo, lunusan mo la mga tipunan, ding sablang anak mo, nula pa man makasawot, malugod mula naman sanang tanggapan king kayaryan mo, ding may yanguming kapatad, ampon ding sablang sinuyo keka, amemon na ketiking yato, karin mi panayan, ing mirakayanan, king ligaya mo nga langanga, potang pulisan mo ng lubos, ing luwa karing matami, king aldoita, tangalanda ka, o Diyos mi, antimonong makanano ka, maging kawangis da ka kapilanman, at puryanda ka nga lang kapupusan, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi, aking uli na, pagkalumo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tuto, manggaman king alanangga. Amen, amen, amen. Ngini manalangin tamong mipnong kapanaligan ng panglugod kingig pa, karing manong tiro na kekatamo ning Ginoo. Ipami ayachubanwa misamban yaing lagyo mo datang ing kayaryan mo mi pamintuan ing loob mo kete solip antibanwa mi pamintuan ing loob mo ing kakanan mi king aldo ibe mo ke kami king aldo ngeni ampon ipatawad mo ke kami ding salami ke ka antining pamamatawat mi kareng mi kasala ke kami mga emo ke paisa ulking tukso nune ikapusking marok. Ikabus mo kami king sablang marok o igpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawod mi, banking kasaupaning kekang pakalulo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang paninayan ng pong pagsadyan mi, ing maligayang panyatang ng pasibayo, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Uling keka, ing kayarian, nating kayo pa yan, ampon niligaya, manggaman, king alanangga. O Diyos ay igpami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, mula sana babalik danding kasalanan mi, no ning pansinan mo ing kasalpantayanan ning banal akapulungan mo, pagkalaman ming kapayapan ampong pamisan metong, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyem pong mag-ari, manggaman king alanangga.
Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo, mantabi sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka ante mo rin. Pakita mo pong ngening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayo ngan. Cordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan ning yato. Pakalulwan mo kami, pakalulwan mo kami. Cordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan ning yato. Pakalulwan mo kami, pakalulwan mo kami. Cordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan ning yato. Ibiyemo ke kami kapayapan, ibiyemo ing kapayapan. Pakamalan kong kapatid, oy ning Ginotang Jesucristo, ing makaibiyetune kapayapan at kaligtasan kaya katamungan. Tanggapan tayo, uling nuwan lading mayaws kingapuna ning Cordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat ikas mga man mo, humayap na ko. Daralanda ka ginuking palat ning kakong gamat, sasambanda ka Diyos kong magpainawaking labi ko. Ikang enaalula ning yato at ning sikluban, papasyag ning banwat yato king matulang dalita. Ika o Ginoo, tatanggapan da ka king puso ko. Tinapening banwatun tinapening bie, pisamot ning lugut pamanganing kaladwa. Panalangin mi ke ka o Ginoo, tinape babiemu patawat luminis king kasalanan mi. Daralanda ka Ginoo king palat ning kakong gamat, sasambanda ka Diyos kong magpainawaking labi ko. Ikang enaalula ning yato at ning sikluban, papasyag ning banwat yato king matulang dalitda. Ika o Ginoo, tatanggapan da ka king puso ko.
ing lumapit ke kaene dumano pa, ing salpantaya ke kaene kumahupa, panalangin mi ke kaoginu. Tinapenaning bieding sablang tao ke kang pisan metungan. Daralanda kaginuking palad ning kakong gamat, sasambanda ka Diyos kong magpainawaking labi ko. Ikang enaalula ning yato at ning sikluban, papasiyag ning banwat yato king matulang dalikda. Ika o Ginoo, tatanggapan da kaking puso ko. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, malugod mo sanang ipagkaloob ke kami, ing pakalulu mo, ban kareting misteryo, matampami ang aparangalan ing Ginumeng Jesus, at dininan mong metong alagyu, aburi mong sikloranda ring sabla, at makaibi kaligtasan karing sablang tao. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Dakal po salamat, king kayong pamanyimbangining kapiestanan ng kabanal-banalan na lupa ng Jesus. Anti mo po yung sinabi ng among, akit me ing panandamana ng tao king lupa. Nung matulaya, akit me keng lupa. Malungkot siya, akit me keng lupa. Yan po, akit mo ngan king kayang lupa. Nyapin Jesus, o ita ing lupa ng banal. Ngan ang among JP, o yan ing lupa na ning malugod a Diyos. O yan pepakit na ing lugod na kaya katam. Yan po, nyapin iting devotion, metong yang pamamye kapaglarinan, buri na maglarin tamo po at ang kakitaya po yan, migdusaya. Uneng itipe pakit ning kayang lugod king kayang pamagdusa. Anyapin po ko kumbiranda kayong makiabe karening ating devotion king Holy Face of Jesus. Every Tuesday po sisimbala kaybat mga dila king Blessed Sacrament at atila pang good works, good deeds. Po. So, akakidingin ni Kristo karing aliwang tao, kaya katamo, kailangan akakitaya. Lalong-lalo na nga ng among nandin, karing pakakalulog. Karing melili, the least, the lost, and the last. O yan po. So, bukas, Miyerkules de Ceniza. As Wednesday, umpisan tayo po yung panahon ng Quaresma. Quaresma, mamawigya king bilang a 40. 40 days, magsadya mo para king peka, importanteng diling kapag masusyan. Sana po yung peka, importanteng dili, importante langan po rin, pero yung peka, importanteng dili yapin, ing Holy Week, ing Maleldo. Agyam pang mibay chay Jesus, nung ngaya po dinalan kasakitan at mete at sinubling mebye, ala pang murin, ing kayang pangabait. Nya, kailangan sa diyata mo po yung kakatamong sarili, abayan tayo Jesus, king kayang kasakitan, king kayang kamatayan. At dinuman po ing mantabi kaya king kayang kasakitan at kamatayan, subli ang miye, kalupa ng Jesus. Kaya kayangan po, dakala-dakala salamat. Ing Ginoo mantabi kaya kayo, At kaya ka antimo rin. at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos, at din kaya kayong pamilya,
ingig pa, inganak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daon ni umetana king kapayapan. Salamat, King Dios. Ing banal na lupa, mitatakya sana, king puso ring sabla, king Dios manenaya, iyang pag-asa tamot, sandalan king dusa, panenaya namo, ing lapitan taya, king problema taking bien, ilapit kaya, bieta mo magluwidya, eta na magdusa, kasanting naning bien, dapat masayang, kita mo ating lulugod, akakit aliman, karing pusuray tatak, banal ng lupa, dalaneng tunay iti, kayang kapayapan, kang Jesus ninuman, bisang tukikaya, pusa na ning krus na, at tukigulot na. Biasa pigdula pandane, Ginong Jesus ingadwan mi, pakit me ing lupa mo ke kami. Ginong Jesus oy ningadwan mi, Ginong Jesus, oy ningadwan mi, linas ang lupa ng Jesus, sugatan at dadayang, koronang suksukagewara, siklub de buntok na. Ginong Jesus, ingadwan mi, sugat idawon la para ke kami. Ginong Jesus, oy ningadwan mi, Ginong Jesus, oy ningadwan mi. So niya pong 1890